Ruáingar híro ókkol Arakan Salvation Army loi na Mog bagi loi zobordos mukabela óiye de, híinor mazé héndilla 40 zon foijjonto Mog ókkol jahannamot maf asé, ar kessú ARSA bái ene cóhid óiye de, inor kessú hóbor loi ene aziya. Ar Bangladecor mazé héndilla zuwa kélalla buli hoine nizor biçire zorai di félaiye de, héndilla kessú hóbor loi. Ar hás gorí na Iran loi na hás gorí Amerika loi bazabazi óiye na nuclear babote razi rabbon no buli hoine domki de, ine kessú hóbor loi na asé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Madar maradar bái, mugu mala ason, alhamdulillah, bala ason, bala ason, acarir. Aziya óilde 12 tarik, 6 mac, 2025. Maradar bái, Arakan Salvation Army loi ar Mog bagi loi ar Mondur utore tokriban 9 tarik óite sampai je 12 tarikor bútore 725 foijjonto zon ókkol soille. 725 zon soille de, héçe bútore tura tura mara giye, kintu gota hailla ziba 11 tarikka zon soille de asé, amma tokriban héndilla Arakan Salvation Army loi na Mog bagi loi dunur torfottu zobordos hamla goronor duara héndilla tokriban Mog bagi ókkol héndilla jahannamot 40 zon foijjonto tara jahannamot foóñsai diye, aró beca beci galiye, ar hás gorí tara soro samana faiye buli hoine héndilla Arakan Salvation Army midiyar torfottu héndilla lekaleki gorí de dahá zar. Aró sáte sáte héndilla tara zon soille de híinor mazé hás gorí héndilla añárar uggúa bái, ARSA nojuwan uggúa bái cóhid óiye. Te beggúne bálaikka dua goríba. Qala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Toi aró kessú mane ki uggúare dua bái gaile ede hún, únore ode special bábe hon dabai gorát asé. Ziba cóhid óiye ibálla dua goríba. Ar ibar ma bafolla, ibar foribarolla, ibar family lla beggúne dua goríba buli ene acá gorír. Te maradar bái, hás gorí añárar ehónor thaimor mazé ziba hona homan Arakan Salvation Army zimmadar ziba asé, ibar torfottu ehón muúmikka zonore beci solaibo hoiyé de, ziba right ennan gorí ana zar kiyólla hoile, ma boinor bodola loibolla buli hona, hókkor de right loibolla buli hona, hámaka moidanot lami ana ki gora foribo, fight gora foribo. Moidanot no lami ana zodi ene faáre bútore táki ana zodi udu bana meeting gorile no óibo. E hátolla buli hona iba din bodin héndilla hona homan hamla gorát asé Mog bagi ókkolore. Añára ma boin ókkolore rape goijje, añára ma boin ókkolore zulum goijje, kotole am goijje, gura gura masum bacca ókkolore kotol goijje de. Hámaka bodola ki bodola loiyum buli hona iba itarar torfottu wada goijje. Etolla Allah taala tarar wada fura gorok. Ar hás gorí añárar zedún héndilla Rohingya báiyain edde boinain asó, zetará itarar loi sáñt di faro, onora sáñt diyanar ham goríbolla kucíc goró. Ar zetará bura buri héndilla ma boin ókkol asó, murubbi ókkol asó, onora farar dile just taralla dua goró. Aró héndilla Mog bagiye Mondur dointu foijjonto héndilla Mog bagi ókkol beca beci ehón Mondur utore aner de héndilla e fúna zar. Aró sáte sáte itarar torfottu hoito saá de ehónor thaimor mazé zin Mondur utore Kuar Bil buli hoó, Kuar Bilor mazé zon soille de héçe bútore hás gorí añárar Kuar Bilor zin faári zaga ókkol asé de asé, faári inor mazé héndilla drone loi enar, ARSAr assam ókkol saá de héndilla yó, sóman háttan foijjonto drone loi enar héndilla Mog bagi ókkole ARSA táke de héndilla assam ókkol sai sai ena hamla goríbolla, ARSAr gáñtir mazé hamla goríbolla Mog bagir torfottún furafuri kucíc gora hoó de héndilla yó dahá zar. Ar sáte sáte héndilla Mondur dointuno Mog bagi ókkol ana ar Busidongottún héndilla Mog ókkolore ani enar ARSAr zin gáñthi ókkol asé, ARSAr assam ókkol asé, inore fura félaibolla buli ene tarar torfottún muúmikka zonore aró kucíc gorí zaibo hoó de héndilla Mog bagir torfottún domki ókkol de de héndilla yó dahá zar. Maradar bái, hás gorí añárar zin goronor bútore asé, añárar zin freedom fighter ókkol, Rohingyar hero ókkol hátiyar dóijje de asé, taralla just dua goríba, ar zetará modot gorí faro, tará modot gorí gorát tákiba, ar zetará dua gorí faro, itará dua óile goríba, ar zetará itarar loi sáñt diyanar, special bábe zaiyena, moidanot zaiyena lorai gorí faro, onora zaiyena hámaka sáñt diba, nizor right edde, nizor hók, nizor bodola, nizor ma boinor bodola loito mone hoile hámaka moidanot lami ana ki gora foribo, fight gora foribo. Maradar bái, añárar sáte sáte hás gorí añárar Bangladecor refugee camp or mazé héndilla kessú Rohingya ókkole Free Fire zin game ókkol asé, héndilla zuwa kéla ókkol asé, e zuwar duara héndilla tokriban Kutubalang camp or mazé héndilla block 2 mazé héndilla W block, block 2 W hoó de ibar mazé tokriban héndilla Free Fire kélai enar héndilla raitta góror mazé zamai ai enar héndilla tara tara bou zamai loi matamati óiye de thaim inor mazé hás gorí enar itara matamati dena last or mazé no bono de óit fare, te itara ekzon ekzonore zorai diyena, zamaiye boubar zorai diyena héndilla dar gori thaimor mazé public e dóitto sai, hás gorí na public e dóri no fare, héndilla zin Bangladecor BGB ókkol asé, security ókkol asé, tara dóri enar itara ehón hora mari ene ijjot asé. Ar hás gorí enar itare zin dóijje héndilla furafuri saik goredde asé, aijjó ehón already itare saik gorí bade itarattu zendilla furafuri action lowa fore, héndilla tottu action loibo, yatoba zibon bór ziyól mara foille maribo, Yátoba zehán ekkán gorá foille tará gorí zaibo buli hoiyóre endilla Bangladecor hókumotor torfóttu elan goijjé de endilla dehá zar. Mane dóro bái, hás gorí na Bangladecor mazé ehón, yar agottú social media mazé héndilla duwa fua, juan fuain, tará héndilla gura gura fuain ókkol Bangladec tará loi zai, dahait ókkolore loi zai de, tará 5 lak, 10 lak dóri telifon di dene hotá hobar di tiañ uddár goré. Ar ze manúic uggwá dóri ene, fua uggwá dóri ene loi zai di fari, tará 50 házar, 1 lak, 1.5 lak héndilla tiañ de buli hoi de, onora social media mazé dekká de asé BDB. Endilla hodún hamalla buli hoinar, ar hás gorí Bangladecor refugee camp or mazé zuwa kéla, ar kidnap gora, ar WA obar tebela besa, gaza, nica sodori, in beci ói zongonor duara héndilla hona hoban. Izzot kodor, maa boinor izzot kodor nai, ar báiyor bái ador muhabbot nai. Har ekkán ki ói giyói, homi ai giyói. Beggúne hórabi ham goríbolla, ehón hórabi uzu nozor ói giyói, zuwa kélaballa, WA sodori goríbolla, fuain dóri dóri loi zaiyóne kidnap goríbolla, endilla endilla mani beggúne kola hóraf ónor duara, foroborti refugee camp or mazé beci bodda bodda musibot ókkol aibo de endilla dehá zar. Ar hás gorí Bangladecor government e ó zein ehón ítara CCTV zein lagaiye, iínor mazé cek gorí sare zodi hoó de óile, zein kidnap goródde asé, zein hórafi ham goródde asé, beggín dóri faribo de endilla dehá zar. Kintu Bangladecor hókumote goré no goré na tarár icca. Toi hás gorí na Bangladecor hókumote ze safety security diyanor ze saiyan zodi hoó de óile, beggín sóhi bábe details sáte nile aibo de endilla dehá zar. Mane dóro bái, enar sáte hás gorí enar Iran loi enar endilla, Amerika loi enar tará nuclear babote endilla nuclear factory ma hamla goríbolla buli hoi enar Amerikar torfóttu endilla ehónor time or mazé ki de asé. Zodi Irane zodi nuclear banai de factory zodi bon no goré, zodi hoó de óile Amerikar torfóttu endilla hamla goríbo hoiye. Ar hamla goríbo de héçe bútore Iranor torfóttu juab diye de zein Europe, Arabi country r mazé zein héndilla Amerikar embassy ókkol asé, Amerikar héndilla force ókkol asé, inore héndilla sai sai héna tará Iran hamla goríbo buli héna héndilla Amerikare dhomki diye de asé. Te hás gorí enar ehónor time or mazé Amerika loi enar, Iran loi enar ehón duniyar dec baijjé de héndilla dehá zar. Foila cúrur mazé Israel baijjil, Israelor duara Amerikaye Iran loi enar baijjé. Toi ehón kessú kessú héndilla Buddat koddi hintin aró oinno oinno zagattún héndilla Amerikar torfóttun embassy ókkol héndilla bodda bodda zimmadar ókkol asé, tarare tuli ana loi zargói, ar Iranottú loi zargói de asé, Arab country r bútore Saudi Arab, Qatar, Yuman, Saudi, hona homan Dubai, aró oinno oinno country r mazé yó de héndilla asé de force ókkol héndilla hona homan Amerikar torfóttu tuli loi zargói hoó de héndilla yó dehá zar. Toi mane dóro bái, hás gorí enar Amerika Yohudi hoó de añárálla honódin Musolmanolla ki no óibo, honódin bondutto nai. Yohudi hoó de no de, ítara añárar sob somoi ducmon. Foila cúrut Israel ducmon accíl Iranor, ehón Amerika ki ói giyói, ducmon ói giyói. Te hétolla hoóide mane dóro bái, hás gorí enar beggúne sulore duniyar mazé zeddún Musolman asé, beggúnolla dua gorí buli acá gorí. Ar hás gorí añárar Arakan Salvation Army freedom fighter ókkol Arkanor bútore asé de, beggúnolla ekka dua gorí buli acá gorí. Te aijja ar hóbor óile duniyar mazé video beci beci gorí share goríba, take ar uggwá báiyor hañsé zinda gorí. Ar bái, endo tade lage hoile ARSA News TV mazé subscribe goriba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.